Samuel le khabu pani na bungli na tin sola fapa is bosetan Hebrona apnera athi ti alo riat chuan akutte alo chak talova ten Israel mi te zong chu anzam ta a tin sola fapa is boseta chuan sipai pol ho tu pani aneya pakhatap ming chu baana ani a adanga ming chu rekapa ani Benjamin atha birot mi rimona fapate ani a birot chu Benjamin rama ngai ani si a birot khuami te chu gitaima antlana tun thlengin chuta chuan an omta a tin sola fapa Jonathan chuan fapa kebaya neya Jezri la tanga sola le Jonathan chanchin an riat lai chuan kumngami ani a ti chuan en kol tu chuan apoma atlan bo puya tin heti hi ani a tlan bo tura aman mo nalama athlawa akelo baita a aming chu Mephiboseta ani tin birot mi rimona fapate rekapale baana chu ankala is boseta ina chuan chhun ni satwang lai taka a chhun chot lai takin ankala bu latur ni om takin in chung lama chuan an luta apuma anvita tin rekapale a unaw pa baana chu an tlan bota a tin ina an valua amut na pindana khuma amu chu an vita an thata alu antana alu chu an la a araba kaltlangin zan khua in an kala tin is bosetalu chu Hebrona Davida nena an ron la a lal nena chuan ngaite hei nangma tha tum imel masola fapa is bosetalu lalpa chuan kalalpa phuba chu voina hian sola le atha laka alak sakta ani anti a tin Davida chuan birot mi rimona fapa rekapat le a unaw pa chu achanga an nena lalpa kamang an na zonga ta mi chandam tu nun na chalin ka soye chanchin tharon thlena in ngain ngaite sola chu athita ti in mi pakhatin miron thrila ani chu kamana ziklaka kathata chu achanchin tharon thlen mana kalopek chu ani mi fel ama in chung luma akhum lai zol ngeyami misualin an tha thisen man chu in laka kaphut le zualin leilunga ta hi kawati bodon te lul cheu em ati a chuti chuan Davida chuan atlangwal te chu thu ape a anni chuan an thata an kutle an ke an tan saka Hebrona dil kama chuan an khaya is bosetalu ero chu an la a Hebrona apnera thana an phum ta a